Hwnkhe tini phai sokpaiukha Skyline Borok YouTube channel lengwi norokni takhuk, hai khe bo norokni kiching Ellen, norokni bagwi haino hai khwnathothok kothoma tubuwi. Hwnkhe norok khwnai tongdi puilani theke paithak jora o kothomano. Kha khaio ang norok o kothomano belai khwnathokjagan hwnwi. Hwnkhe khoroksa takhuk bo chwla khe aswkno naithok, hwnkhe tei bo baji kokrokbo saya, hwnkhe kunu faltu kokrokbo saya. Hwnkhe o takhuk je kunu kok saibo, bo kubui kokno no sao, kubuino twino tongo, bo kunu chalak kokrokbo saya. Hwnkhe o takhukno khoroksa bukhuk bini classmate no bono hamjagwi tongo. Hwnkhe ekdin salsa borok kwnwi khai nogo kiphilkha school ni. Hwnkhe aphuru kaisa nobar watwi phainai borok buphang tolao bathakha. Hwnkhe o buphang tolao bathak phuru o tamo khaina ba watwi se wakha hwnkhe bo buphang bo chikon tiya hwnkhe borok kwchang jagwi nai ajano kwnwi khai kwbagwi tongkha. Hwnkhe aphuru kheno o bwrwi teibo hamjagwi thangkha o takhukno. Hwnkhe haite haite no borok ek sapta hai tonglaikha na best friend khainai. Hwnkhe haite tongte tongte no o bukhuk o takhukno propose khaikha. Hwnkhe o takhukbo bono bwkhang thangkha bwle best friend tongte tongte. Hwnkhe o takhukbo kunu uansukya karwi nai accept khai ri rwkha o bukhukno. Hwnkhe tonglaima balukha hwnkhe to accept to ma khaisinai no. Hwnkhe bwkhabo manwi thangkha hwnkhe ba. Hwnkhe haite haite no borokni relationship 1 month kai thangkha. Hwnkhe ekdin salsa khe o takhuk bai o bukhuk malainani bagwi kok rwlaikha. Hwnkhe aphuru o malainani kok rwphuru hwnkhe o bukhuk tai masa chwla bai malai tongwio. Hwnkhe o takhuk naisingmani lerjak sukha. Hwnkhe o bukhuk thangwi sogwikha. Hwnkhe aphuru khe o bukhukno swngkha o takhuk, "Tamoni nwng tini lernani nangkha? Aswk time rwjak ba, tamoni nwng tini lerwi phainani nangkha?" Hwnkhe aphuru khe o bukhuk sakha, "Hai re, ang nono biyang yakarwi thana ba? Ani hamjakma tei nini hamjakma o bwkhao no tongo, o bwkha kaisa o no tongnai, biyang kwmana ba?" Hwnkhe aphuru kheno o takhuk kha khamjakha. Hwnkhe aphuru kheno o takhuk je bo jolijak tongmarokno pogwi nai thangkha. Hwnkhe haite haite no borokni hamjakma 1 year kai thangkha. Hwnkhe ekdin salsa khe o takhuk sakha, "Do nini mom dad rokno kok sawi nai kaijaknani bagwi tiyar khailai sinai." Hwnkhe aphuru khe o bukhuk sakha, "Hai re, ani mom dad songno ang sao no saya wngya." Hwnkhe aphuru kheno o bukhuk phai sabaikha, "Hai re, ang le ani mom dad songno sawi naisukha, hai phano borok gosiya. Ani bagwi oino chwla nai tonjak phu borok. Je borok chajakmani amo bai se ang ma kaijakna phu," hwnwi. Hwnkhe aphuru kheno o takhuk uanajakha, chinta kwlaijakha. Hwnkhe aphuru kheno o takhuk kha kha nangwi kapkha. Phiya o bukhuk bo bini mom dad songno sisi saya, tamoni hwnkhe bini oino chwla hamjakmani tongo. Hwnkhe aphuru kheno o bukhuk sakha, "Hai re, ang nono pogwi thangya, hai phano nwng ang bai best friend tongna khe tongmani, dol hisabwi tongmani, hai phano ang nwng bai kaijagwi manya," hwnwi. Hwnkhe aphuru kheno o takhuk aswkno kha kha nangwi kapkha, aswkno o takhukni mokolni mwktwi kwlaikha. Hwnkhe haite haite no o bukhukni kailai pandani din phaikha, hwnkhe o takhukno card ri hokha. Hwnkhe o kailai panda wngphuru o, o bukhuk o takhuk da phaino phaino hwnwi naisingwi tongo. Hai phano o takhuk thangya phano gift rwi hokha. O gift o swi hokha takhuk, "Hai re kobor, nwng tamo nini hamjakmano phirogwi tlang hwnphi ang?" hwnwi. Hwnkhe aphuru kheno o bukhuk o kokrokno khwnawi o bukhukbo kha khamjagwi mokolni mwktwi kwlainani nang. Hwnkhe dolok tinini bagwi moso jorani video Skyline Borok YouTube channel ni bisingtwi phai tongo. Norok nai tongdi teibo kaham kaham video. Abo hinkhe dulok o history no boma hingjakha, please comment khai sanani ta pokdi. Hinkhe tei ani channel no subscribe khai kwla hangdi, tei video no like ridi do. Hinkhe tei tamo hwnai last o hinkhe ba nini dolongo share khainani ta pokdi ta. Hinkhe aswkno jotono no hambai.